Hi, good evening, family members khan. Apni sob ke Prime Time with Imkong in Nagamese episode 51 te welcome kuri ase. Aji laga update tu hoile as per 23rd of May, 6:49 past PM 2020 hisab te moi apni khan ke janai dibo. To aji laga update shuru na kura age te moi apni khan ke important aro headlines khan tu janai di ase. First te ase moikhan bishi mon dukh hua laga ekta, moikhan laga sister ekjon rasta te pra aha time te train te pra etu muri ja laga tu moikhan hunibo parishe. Etu bishi mon dukh laga kotha ase, hoile bi social media te bi etia bishi rumors jai ase koa laga tu moi huni ase aro bishi dikhi ase. Etu karne apni khan yate hunibi. Etia tak tai confirm kura nai, tai poila pra bimar thakishe koi ase aro tai ahibole time te bi tai gao thik nai, etu karne najabi koina advice kurishe koi. Hoile bi tai nijor ghor te hi jabo koina ahishe aro kopal bia hoina rasta te pra ena hoishe koila tu moikhan hunibo parishe. Aro tai tu hoile alag laga bemar pra murishe aro alag bemar poila pra thakishe koila tu etia tak report paishe. Etu karne apni khan panic nakuribi, hoile bi moikhan sob pra tai laga atma shanti karne prayer kuri dibi de koila tu etu aro tai laga family members khan karne Ishwar pra tai laga family members logote sabole aro enika kopal bia Naga manu logote aro log napai dibole karne prarthana kuri thakibo koa tu etu apni ke request kuri ase. Aro second point te ase, etu tu hoile khobor bhal ekta ase. Etu Delhi te hoile containment zone thakia te pra etu orange zone hoi jaise koa ase. Poila kuntu bishi red zone, bishi bemar thakia laga, etu khan tu containment zone koi, etu khan tu eku bi allowed nai, enika laga system thakia la. 14 days majo te ekta bi nunu cases na ola jaga khan tu hoile orange zone te hoishe. Bishi bhal khobor laga tu moikhan dikhibo parishe. Aro third point te ase, etu bi bishi bhal khobor ase, hoile bi apni khan bhal pra hunibi, yate misunderstanding nakuribi. Domestic travelers khan etu Aarogya Setu te green dikha manu, apni green zone te pra jai ase, aro apni laga app te etu Aarogya Setu app tate bi apni green dikhai ase koile, apni quarantine kuribole zarurat nai koa la tu etu aviation minister Hardeep Singh Puri pra koishe. Hoile bi yate bhal pra moi clarification kuri ase, apni khan hunibi. Etu nijor laga state aro nijor laga district hisab te, administration hisab te jabo, quarantine kuribole nakuribole. Hoile bi etu tu aviation la minister pra, takhan pra etu flight te maintain kura laga protocols, hygienic laga, etu sob hisab te takhan koi ase. Aro Aarogya Setu app te green dikhai ase koile, enika eku nahoi koa la tu tai koi ase. Hoile bi moi repeat kuri ase, apni khan nijor district, nijor state pra ki rules chuli ase, etu moikhan follow kuribo lage. Apni khan aro jaina Yimkhiung pra ena koishe, ena koina bosti manu ke koile, bosti manu Yimkhiung Nagaland te ahibole dibi koina moi ke rokhile nahobo de. Etu pra moi clarify kuri ase. Tai pra tu etu koishe, hoile bi nijor state, nijor district pra ki rules kuri ase, etu follow kuribo lage. Hoile bi enika ase koa la moi apni khan ke knowledge karne apni khan ke janai di ase. Aro etia next te ase, apni khan bi moi comment section te bi bishi uthi thakishe, aro Facebook, Instagram, aro WhatsApp te kali yate iman sob manu circulate kuria laga moi dikhishe. Etu misha ase, 2000 sob logote relief fund every citizens ke dia ase koina, etu FG pra etu approve kurishe koina. Etu misha ase. Kun government pra eku announcement kura nai. Etu karne apni enika khan faltu te time na phelabole apni ke etu bi moi janai di ase. Etia moi dunia te sobse affected hua la countries apni khan ke koi di ase. First te ase USA, apni khan sob jane ase, moi every time koi ase. Hoile bi moi apni khan ke yate tinta country comparison kurina dikhai ase, USA, Russia aro Brazil. Yate sabi USA highest ase number te tu. Hoile bi kita moikhan new cases te sabo, chakali bi bishi komti thakishe, moi apni khan ke koishe. Aji bi 552 olaishe 24 hours majo te. Kita moikhan Russia te sabo, sabi niche te Russia tu komti ase. Hoile bi tahan kiman hoishe? 9434 ek din te notun cases ola la dikhishe. Aro Brazil te sabi 3047. To USA tu hoile etia total cases te registered hua tu takhan bishi ase. Hoile bi etia tu takhan notun cases ola la tu kamti hoi ase. Etu karne takhan tu bhal hoi jabole ase koa la tu moikhan dikhibo pari ase. Every day, day by day decrease hoi ase. Aro kita moikhan notun mura laga te bi sabo, USA te 16 jun hi mura laga dikhishe, ek din te 24 hours te. Kita Russia te sabo, 139 pra bi bishi manu murishe koa ase ek din te. Aro Brazil te saishe koile 97 manu ek din te mura laga dikhishe. Etu karne USA tu highest number te ase etia. Hoile bi notun cases ola la tu kamti hoi jai ase day by day. Aro Russia aro Brazil tu every day notun cases increase hoi jai ase. Etu karne etu bi apni khan la knowledge karne moi apni khan ke janai di ase. To aji laga update shuru kura ase world laga te para. World te aji tak etu laga bemar aina total cases registered hua tu 53,31,428 ase. Aro aji tak etu laga bemar para dunia te manu mura tu 3,40,566 ase. Aro recovered hua etu laga bemar lagina bhal hoi ja aro bhal hoi kena aha khan dunia te etu sob tu ase 21,75,838 ase. Etia active cases, active cases mane etu laga bemar para dunia te kiman jun ke lagi na ase, etu khan koi ase, etu khan tu 28,15,024 ase. Ketia moikhan etu majot te bi etu bemar lagi jabo hoile bi recovery kuribole chances thake khan aro bishi bia para lage khan sabo. Recovery kuribole chances thake khan mild condition khan tu 27,70,422 ase. Aro recovery kuribole chances kamti hua khan tu 44,602 ase. Ketia moikhan percentage wise sabo, 100% te etu bemar lagi jabo hoile bi recovery kuribole chances thake khan tu hoile 98% ase. Aro etu bemar para lagi kena muribole bachibole najane aro recovery kuribole chances kamti hua khan tu 2% ase. Close cases te ase, etu bemar lagi na bhal hoi kena aha bhal hoi ja khan aro etu laga bemar para dunia te manu maria, etu sob milai na ase 25,16,404 ase. Aro etu majot te para etu bemar lagi na bhal hoi ja aro bhal hoi na aha khan tu 21,75,838 ase. Aro aji tak etu laga bemar para dunia te manu maria tu 3,40,566 ase. Ketia moikhan percentage wise te sabo, 100% te etu laga bemar lagi na bhal hoi ja aro bhal hoi na aha khan tu 86% ase. Aro etu laga bemar para dunia te manu maria tu 14% ase. Etia India la te ase. India te aji tak etu laga bemar aina cases registered hua tu 1,25,101 ase. Aro 6654 ek din te cases registered hua la dikhibo parise. Aro etia etu laga bemar para India te kiman jun ke lagi na ase, etu khan ase 69,597 ase. Aro 3267 notun cases ola la dikhi ase ek din majot te. Aro 51,784 recover hoise. Etu laga bemar lagi na India te bhal hoi jaise aro bhal hoi kena ahise. Moi apni khan ke every time koi ase hoile bi notun manu khan karne koi ase. India te cases tu everyday increase hoi ase hoile bi recovery rate tu aji tak world te sobse recovery rate bhal hua tu India ase. Etu bi moi apni khan ke janai di ase. Aro ek din majot te 3250 recovered hua la tu dikhibo parise. Aro aji tak etu laga bemar para India te manu mara tu 3720 aro 137 manu ek din te mura laga tu dikhibo parise. Etia moi India te state aro territory wise puri kena moi apni khan ke janai di ase. First te ase Maharashtra. Etu nakoa agete moi apni khan ke etu bi janai di ase. Moi kuntu total cases koa ase highest number etu tu hoile aji tak etu la state te iman total cases registered hoise de koa la ase. Aro active kuntu koa ase etu hi etia bemar lagi na thake manu khan ase. Recovered hua kutu etu laga bemar lagi na bhal hoi ja aro bhal hoi na aha khan aro deaths manu maria. To first te ase Maharashtra, highest affected state. Etu sobse bia para lagi na thakela state ase India te. 44,582 cases registered hoise. 30,482 active cases thaki ase. 12,583 recovered hoise aji tak. Aro 1517 manu mara la tu dikhise. Tamil Nadu te ase 14,753. 7527 active cases thaki ase, 7128 recovered hoise, 98 manu mara la tu dikhise. Gujarat te ase 13,268, 6586 active cases thaki ase, 5880 recovered hoise, aro 802 manu mara la tu dikhise. Delhi te ase 12,319, 6214 active cases thaki ase, 5897 recovered hoise, aro 208 manu mara la tu dikhise. Rajasthan te ase 6494, 2661 active cases thaki ase, 3680 recovered hoise, aro 153 manu mara la tu dikhise. Madhya Pradesh te ase 6170, 2809 active cases thaki ase, 3089 recovered hoise aro 272 manu mara la tu dikhise. Uttar Pradesh te ase 5735, 2345 active cases thaki ase, 3238 recovered hoise aro 152 manu mara la tu dikhise. West Bengal te ase 3332, 1846 active cases thaki ase, 1221 recovered hoise aro 265 manu mara la tu dikhise. Andhra Pradesh te ase 2709, 891 active cases thaki ase, 1763 recovered hoise aro 55 manu mara la tu dikhishe. Bihar te ase 1537 active cases thaki ase, 629 recovered hoise aro 11 manu mara la tu dikhishe. Punjab te ase 2029, 143 active cases thaki ase, 1847 recovered hoise aro 39 manu mara la tu dikhibo pari ase. Moi apni khan ke jagale bi koise, Punjab te bi recovery rate tu bishi bhal hua la state majo te yate dikhia laga moi apni khan ke etu bi janai di ase. Telangana te ase 1761, 673 active cases thaki ase, 1043 recovered hoise aro 45 manu mara la tu dikhishe. Karnataka te ase 1743, 1105 active cases thaki ase, 597 recovered hoise aro 41 manu mara la tu dikhishe. Jammu and Kashmir te ase 1489, 749 active cases thaki ase, 720 recovered hoise aro 20 manu mara la tu dikhishe. Odisha te ase 1189, 746 active cases thaki ase, 436 recovered hoise aro satjun mura la tu dikhishe. Haryana te ase 1067, 345 active cases thaki ase, 706 recovered hoise aro 16 manu mura la tu dikhishe. Kerala te ase 732, 216 active cases thaki ase, 512 recovered hoise aro charjun manu mura la tu dikhishe. Jharkhand te ase 308, 169 active cases thaki ase, 136 recovered hoise aro tinjon manu mura la yate bi dikhishe. Assam te ase 259, yate moikhan sobse highest dikhi ase aro Assam te every day increase hua la tu dikhibo pari ase. 201 active cases thaki ase, 54 recovered hoise aro charjon manu mura la tu dikhishe. Chandigarh te ase 218, 37 active cases thaki ase, 178 recovered hoise aro tinjon manu mura la tu dikhishe. Tripura te ase 175, 23 active cases thaki ase, 152 recovered hoise aro ekjon bi manu mura la yate dikhia nai. Chhattisgarh te ase 172, 110 active cases thaki ase, 62 recovered hoise aro ekjon bi mura la yate dikhia nai. Himachal Pradesh te ase 168, 106 active cases thaki ase, 59 recovered hoise aro tinjon manu mura la tu dikhishe. Uttarakhand te ase 153, 96 active cases thaki ase, 56 recovered hoise aro ekjon manu mura la tu dikhishe. Goa te ase 54, 38 active cases thaki ase, 16 recovered hoise aro ekjon bi mura laga yate bi dikhia nai. Ladakh te ase 44, ekta he active cases thaki ase, 43 recovered hoise aro ekjon bi manu mura laga yate bi dikhia nai. Andaman and Nicobar Islands te 33 thakishe, pura recovered hoise, moi apni khan ke koishe. Manipur te 26 ase, 24 active cases thaki ase, duijon recovered hoise aro ekjon bi mura la dikhia nai. Puducherry te ase 26, 16 active cases thaki ase, 10 jon recovered hoise aro ekjon bi mura la yate bi dikhia nai. Meghalaya te 14 ase aro yate bi ekta he active cases thaki ase, khobor bhal ase, 12 recovered hoise aro ekjon manu mura la tu dikhibole parishe. Aro Dadar and Nagar Haveli te ekta ase. Moi etia kuntu state aro territories te COVID-19 bemar nai, aji laga report hisab te etu apni khan ke janai di ase. Andaman and Nicobar Islands te 33 ase, pura recovered hoi jaise. Mizoram te ekta thakishe, recovered hoi jaise. Nagaland te ekta thakishe, recovered hoi jaise. Arunachal Pradesh te ekta thakishe, recovered hoi jaise. Aro Lakshadweep aro Sikkim te ekta bi nai koa la tu aji laga report hisab te moi apni khan ke janai di ase. To family members khan, I hope etu laga video apni khan karne bishi important aro helpful thakishe koa tu moi believe kuri ase. Hoile bi jodi apni khan kiba doubt thakishe koile comment section te likhibi. Moi next episode te definitely apni khan la doubts tu clear kuri dibole koshish kuribo. To moi apni khan ke next episode te log kuribo. Apni khan sob manu stay strong, stay safe. Kukna Lem, Nagaland.